kena mobil. Berani enggak? Kayak berani. Turun ke Lapura. Asup. Yuk, bisa tuh. Ayo, eta ciet. Kobong loji ya kamu si bahan. Kena mobil. Berani enggak? Kayak berani. Amruk ke Kobong loji, anu caket terminal loji, Kobong Almadaro. Mungkin ada korban jiwanya akan dievakuasi. Situasi masih kurang kondusif. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.